Dai ni ji-ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 4, kaji 14 kaw na 22 hta na rai nga ai. Nlang hte gaw, shi a lam sakse hkam ya ai hte, shi a n-gup hta na pru ai chyeju ga majaw, mau nga nna, ndai wa gaw Yawsep a kasha n rai nga ai ni, nga nna tsun shajang ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Karai Kasang a mungga gaw gade ram atsam nga ai ngu ai hpe, anhte sumru yu mai nga ga ai. Yesu Madu gaw shi nan Karai Kasang rai nga timung, Kawa Karai Kasang a mungga hte maren, tutnawng hkan sa nga ai majaw, shi galaw sa ai lam ni mahkra hpe myihtoi ni gaw mau mat ma ai lam, chyum mungga hta anhte mu chye lu nga ai. Hpa majaw nga yang e, Madu Yesu gaw shi tsun ai hte maren shi galaw sa ai. Shi a n-gup aga hku nna, tengman ai tara lam ni hpe shi tsun shaga ai. Bai, mai kaja ai lam ni hpe mung, kadai a man kaw rai tim, tsun shaga galaw gwi ai. Dai re ai majaw, shi a n-gup aga hte tsun ai ga ni yawng gaw, shingkang rawng ai ga ni rai nga ai. Shing rai, anhte yawng mung, Madu Yesu a katsi hpe yu la let, tinang tsun shaga ai hte maren, tatut hta e mung, tup hkrak hkan lang hkan sa ai ni rai nga yang sha, yawng gaw tinang hpe sadi dung ai wa, kamhpa gring ai wa, shingkang shingwang rawng ai wa, ngu hkap la na teng sha rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte shani shagu hkawm sa galaw tsun shaga ai lam hta, Madu tsun shaga ai hte maren, tatut hta e galaw sa ai magam bungli lam ni hta e mung, bung pe hkra galaw hkawm sa shakut nga ga law.